manga pangatayan nila. Sa' bukun yadtu manduduki, sabab na biya' da sin sabab ta, in kita ini manusiya' magkalaw, magkasa', magpakahinang kita dusa. So, wayruun da yadtu isab, amu in laung ta mahinang parsababan. Biya' sin masalan, nakahinang kaw sin amu in hikalima, dusa yadtu. Bukun ba siya dusa? Or yadtu na, nakadusa na kaw, nakawa' kaw sasat sin babai, sumagawa' in ikaw, yadtu ra kaw isab, rajulun, nagsasadakka kaw, piyatapuk mu in amu in sadakka mu. Sabab sin sipat mu yadtu, pasilungun kaw. Although nagdusa kaw rin didtu, dusa mu na yadtu. Dusa mu na in nakakuwan kaw pa babai, o wayruun kaw nakasabar. Sumagawa' yaun in sipat isab dayn duun kaymu in pangatayan mu, yaun ha masjid atawa in ikaw imamun adil, na lamud na kaw yadtu dayn ha manga pasilungun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. في ظله, ha lambung niya, يوم لا ظل إلا ظله, wayruun na laung nakabakan lambung, malaingkan amura in lambung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. والله أعلم بالصواب. Masawa na. Kuwan, Joe? Time na.